Konuşma ama. Buradan 2 tane paça çıkar ya. Alalım bari dolduralım fırlasın. Ya yine yapmadı ben burayı ya. Yine açılmış. Şöyle ufak bir market alışverişi yaptık. Çocuklar cips istedi. Onlara cips aldım. Yine hafta içi buradan gelince yiyorlar bunu. Şöyle akşam çaylarının yanına ufak atıştırmalık. Domates aldım. Şöyle çikolata. Kimyon bitmişti. Kimyon aldım. Şöyle akşam tavuk döner yapacağım. Onun istedi kendime. Şöyle 2 ekmek aldık. Yani süt aldım. Bizim evde en çok biten şey maden suyu. Maden suyu aldık. Bir de maalesef kola.